Utoqqalinersiaqalernissamut nammineerluta ileqqaartalissaagut. Naalakkersuisummi imminut pilersorsinnaanissaq anguniarlugu taama siunnersuuteqarput. Partiinit tamanit tapersersorneqarluartumik. Tassa una inuiaqatitsinnut iluaqutaassaaq, uani siunertarivarput inuiaqatigiit ileqqaarisalissasoq tamarmik. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nunatta aningaaseqarnera ilorraap tungaanut saatinneqassappat inuussutissarsiutinut assigiinngitsunut Naalakkersuisut tapiissuteqartarnertik sukumiisumik qulaajartariaqaraat nunatsinni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen nunatta aningaasaqarnera pillugu ippassaq saqqummiussaqarami ilaatigut kaammattuuteqarpoq. Nunatta Kujataani nunalerinermut savaatilinnullu tapiissutaasartut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuanit assersuutitut taakkartorneqarput. Savat piaqqiortut amerlanerulersinniarlugit siunertamut massakkut ukiumut 6 millionit koruuninik savaatillit taperneqartarput. Savaatillit Siunnersorteqarfiat, Savaatillit Peqatigiiffiat Neqi A/S-ilu katillugit ukiumut 10 millionit koruuninik taperneqartarput. Siunertanullu assigiinngitsunut allanut aamma savaatillit 10 millionit koruuninik taperneqartarlutik. Mange forhold og er i store problemer, så det er også, altså. Savaatilippassuit ajornartorsiorput. Tamannalu isumaliutigineqaqqittariaqarpoq. Akiitsuminnik ingerlanerlunnerminnillu uninngatinneqarpat. Inuussutissarsiummi tassani qanoq angusaqartoqarniarpa? Savaateqarnerup iluani soorlu savat toqorarneqartartut amerlanerulernissaat siunertaralugu suliniuteqaleruttorfiup nalaani savaatilinnut tapiissutaasartut ikilisarneqarnissaat savaatilinnit tulluarsorineqanngilaq. Tapiissutilli ikilisarneqassappata savaatillit siunnersuutissaqarput. Det er muskelspejepølse, ja. Nunatta nammineq inuussutissanik pilersornerulernissaa anguniarlugu suliniuteqaleruttorfiup nalaani savaatilinnut tapiissutaasartut ikilisarneqartariaqarsorineqanngillat. Isumaqarpunga tapersiisarneq taanna massakkut ingerlanneqartoq allanngortikkuminaatut isumaqarfigisinnaagakku. Et, to, tre, nu er vi der. Nunat sanilerisagut assersuutigineqarput. Assersuutigalugu sanilerisarput Islandi. Nunat avannarlerni kiisalu Europami tapeeriaatsit annertoorujussuit atorneqarput inuussutissarsiutitsinni. Taamaammat nunatta nammineerluni pilersornerulernissaa anguniarneqarmat savaatilinnut tapiissutaasartut avaqqunneqarsinnaasorineqanngillat. Nuna namminiilivikkiartortoq. Nammineq pilersornani namminiilivissinnaava. Taannalu apeqqut uanga isumanni saqqummeqqiaasarpoq tassa. Namminiilivikkiartussagutta taava nuna aamma nammineq annertunerpaamik pilersornera taanna pingaartittariaqaratsigu. Savaatilinnullu ukiumut tapiissutaasartut ikilisikkiartuaarneqassappata savaatillit siunnersuutissaqarput. Toqoraajumik amerlanerusunik toqoraajussanik apuusseqartalerpat neqimut aningaasartuutit milleriartussaapput. Nersutinut toqoraavik Neqi A/S aalisakkanik suliffissuit assigalugit imermut innaallagissamullu maanna akikillisaaffigineqarneq ajorpoq. Neqi A/S-ip aningaasatigut tapiiffigineqartarnera savaatilinnut tapiissutinut ilanngunneqartarmat akikillisaaffigineqartalerpat savaatilinnut tapiissutaasartut aamma ikilisinneqarsinnaasorineqarput. Neqi A/S aningaasaqarnermigut ingerlalluarnerissap suliffeqarfittullu allatullu ingerlanera ingerlassappat taava periarfissaq taakku atortinneqartariaqarput tassa imermullu sarfamullu akikillisaaffigineqarnera. Taamaalilluni aningaasaqarneq Neqi A/S-imi aamma pitsanngoriangaatsiassagaluarpoq. Taamaammat savaatilinnut tapiissutaasartut ullumikkutut ingerlanneqaannarnissaat savaatillit neriuutigaat. Naleqqussaanialernitta nalaani aningaasartuutit ikilisarnissaq illuatungaanut ajornerusumik kinguneqaannartussatut aarleqqutigalugu. Randi Vestergaard Evaldsen, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq tamassa. Tapiissutinik pisartut savaatillit tapiissutitik annaassavaat? Tassa oqaatigerusuppara siullermik siunnersuutigineqartoq assorujussuaq soqutiginarmat. Aqagu peerneqarnavianngillat kisianni isumaqarpunga nalilersoqqittariaqartut. Qaqugu nalilersorneqassappat? Tassa nalilersuineq aallartereersinnaavoq massakkut. Naalakkersuisuninngaanniit siunertarivarput imminut pilersorsinnaanerulernissaq. Aamma assigiinngitsut massakkut aaqqissuusseqqinnerit taanna ilutigalugu ingerlapput. Taamaammat isumaqarpunga assigiinngitsut nalilersorlugit aamma aallartisarneqareersinnaasut. Tassani pisortat iluanni, kommunit iluanni, inuussutissarsiortut aamma aqagu savaatillit. Peerneqarunnanngitsut tapiissutit. Qaqugu tapiissutit peerneqassappat? Tapiissutit toqqaannaq peerneqarnavianngillat. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq oqaatigissallugu soorlu aallartisaaniarnermi tapiissutit ilaatiinnarneqarnissaat. Kisianni siunertarineqartariaqarpoq aamma namminersorniaraanni assigiinngitsutigut aamma imminut pilersorsinnaanissaq tapiissutininngaanniit uumaannartoqarsinnaannginnami. Taamaammat isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq eqqartussallugu imminut pilersorsinnaanerup iluani. Aap, uterfigeqqissavatsigit. Tapiissutit kisimik allanngortinneqarnissaat siunnersuutigineqaannanngilaq. Aammali nunatsinni aningaasarsiorneq ingerlalluarnerussappat inuussutissarsiutit allat marluk siuarsarneqartariaqalersut siulittaasoq oqarpoq. Det er hovedhjørnestenen i Politikerit suliassaqangaatsiarput. At skabe Inuussutissarsiutit amerlanerit aningaasaqarniarnermut napatitsisinnaasut pilersinneqartariaqarput. Suliassaangaatsiarporlu. Og det er selvfølgelig en stor opgave. Aalisarnerummi sanaartornerullu saniatigut inuussutissarsiutit allat siuarsartariaqalerput. Og det drejer sig selvfølgelig om råstofområdet. Soorunami aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu pineqarput. Inuussutissarsiutit taakku siuarsarnissaannut piukkunnaateqarpoq. Skabe en erhvervsudvikling. Aatsitassarsiorneq nunatsinni maanna uninngavoq. Aatsitassarsiornerli aallartikkaluarpalluunniit nunarsuarmi akit apeqqutaajuaannassapput. Takornariaqarnerli qiviarutsigu angallannerup eqaallisarneratigut pilerinarsaanikkullu siuarsarneqarluarsinnaavoq. Det store spørgsmål, det er selvfølgelig, om man kan Angallannerunissap tunngavissaa pilersinneqarsinnaanersoq apeqquterujussuuvoq. Takornariaqarnikkut allatigullu. Taamaasilluni inuiaqatigiinni aningaasaliinerit ataqatigiinnerulersillugit. Investeringerne samfundsmæssigt hænger sammen. Suliassarli annertugaluartoq nunatta aningaasaqarniarnerata ajorseriarnissaa aarleqqutigineqartariaqanngilaq. Politikerimmi siuarsaanissamut iliuuseqarsinnaapput. Men det er jo heller ikke sådan, at det ikke er nogle udfordringer, man kan gøre noget ved. Unammillernartut soorunami qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaapput. Qanoq iliortoqartariaqarpoq. Aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq pilersitsisoqartariaqarlunilu. Oqareernittulli nammineq qanoq iliuuseqarnissaq periarfissaavoq. Ja, Randi. Nunatta aningaasani allatigut aammaarluni, allatigut isertitaqalernissaa aammaarluni tuavisaarutigineqarpoq. Isumaqataavit? Isumaqataasorujussuuvunga aamma taanna naalakkersuinikkut isumaqatigiissutigivarput. Uani aamma inuussutissarsiornermi inatsit nutarsarnissaa ilaavoq, assigiinngitsunik tassani aaqqissuusseqqittoqassaaq. Uani assersuutigisinnaavarput aamma suliffeqarfiit akileraarutaappartinnissaa. Taamaammat isumaqataanartorujussuuvoq assigiinngitsutigut isaaviit amerlisariaqartut. Massakkut takusinnaavarput nangiarnartorujussuusartut isaavi ataasiinnaavallaartillugu nikinnerujussuit. Taamaammat isumaqataanartorujussuuvoq. Aa. Uani takornariaqarneq aalakkaanerusumik periarfissaasoq oqaatigineqarpoq. Aningaasat amerlanerusut takornariaqarnermut isertinniarlugit qanoq iliorniarpisi? Tassa tamatta nalugunanngilarput pilersaaruterput tassalu mittarfinnik sanaartornissaq. Taanna siunertaavoq aammalu ineriartortitsinermut assorujussuaq malunnaataassalluni. Assigiinngitsut aamma aningaasalersuerusuttut oqaloqatigineqareerput mittarfinnuinnaanngitsoq kisianni mittarfinnut pilersaarutit saqqummiunneqariarpata, assersuutigalugu maani Nuummi talittarfimmik Hurtigruten sanarusuppoq, Ilulissani aamma hoteliliortussat assigiinngitsut aamma pilersaarusiulereerput. Taamaammat qanittumi neriuppunga tigoriarutsigit aamma pilersaarutit aamma ingerlanneqaqqissaaq suliaq. Aatsitassarsiorneq ukiorpassuit eqqartorneqartoq uninngasutut taaginnarneqarsinnaavoq. Qanoq ililluta tassuuna isaatitsinerulersinnaavugut? Tassa aatsitassarsiorneq suli ingerlavoq. Aamma oqaatigineqartutut akit nikerarnerujussui nunatsinni sunniutaavoq nunarsuarmitulli allatulli. Kisianni assigiinngitsunik iliuuseqarpugut, nittarsaattarpugut immitsinnut angalasarpugut. Taassumalu saniatigut aamma inatsisitigut massakkut misissuivunga, arlaatigut eqaallisaasoqarsinnaannginnersoq, ajornanngisartinniarlugu aamma inatsisit iluatigut aallartisaanissaq. Taamaammat assigiinngitsunik iliuuseqarpugut. Qaqugu eqaallisaassavisi? Tassa aatsaat tikippunga Finlandiminngaanniit Norgeminngaanniillu 14 qaangiupput. Inatsisitigut suliassat aamma annertoorujussuupput, kisianni misissuineq aallartereerpoq. Allatigut suut periarfissaappat? Taassuma saniatigut assigiinngitsunik aamma namminersortut inuussutissarsiortut assorujussuaq pisariaqartippagut. Taamaammat aamma oqaatigisattut inuussutissarsiornerup iluani eqaallisaavugut. Pingaaruteqartorujussuuvoq namminersorlutik Oqartussaninngaanniit utaqqiinnarunnaarluta kisianni aamma imminut pilersorsinnaanissaq. Taamaammat assigiinngitsut inuussutissarsiornerup iluani ineriartornikkut mittarfiit ataatsimoorullugu isigineqassapput aamma uani. Aa. Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujan. Sisimiormiut Maniitsormiullu pitsaanerusumik internetteqalernissaat qanilliallappoq. Imaatigunmi kabelip tallinissaanut Tele-Post Nokia pigisaanik Alcatel-Lucentimik ullaap tungaa atsioqateqarpoq. Taakkua imaatigut kabelip sanaartorlugulu pilersinnissaanut akisussaasuunissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Imaatigut kabelip saniatigut Aasianniit Qasigiannguanut Ilulissanullu sakkortusaavimmik annertuumik pisinnaasalimmik pilersitsinissaq kiisalu Uummannamiit Upernavimmut sakkortusaaviup maannakkut pioreersup tallineqarnissaa pilersaarutaapput. Nuummi talittarfissaq novembarimi naammassisussaagaluartoq qaammatini pingasuni kinguaattoorfiusussanngorpoq. Kinguaattoorneq ajuusaarnarpoq, tamannalu aamma suleqataasunut ajuusaarnassaaq, Paul Hermansen, Sikuki Harbourimi pisortaq, KNR-imut oqarpoq. Suna pissutigalugu kinguaattoortoqarsimanersoq oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa, sanaartortunulli Per Aarsleff Grønland ApS-imut innersuussilluni. Soraarnerussutisiassanut saassaagut. Soraarnerussutisiassanut nammineq ileqqaarisaalissaagut. 18-ileereersut soraarninngornissamik tungaannut soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut akiliisalernissaat aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisup siunnersuutaa ullumi Inatsisartuni eqqartorneqarpoq. Ukiumi aningaasarsiorfiusumi isertitat tunngaviusut katillugit 150.000 koruuniuppata amerlaneruppataluunniit ileqqaagassat akissarsianit 4 procentimit ikinnerussanngitsut siunnersuutaavoq. 2019-imiit 2024-mut ukiumut 1 procentimik qaffattassaaq, taamaasilluni kisitsit 2024-mi 10 procentiussalluni. Innuttaasorpassuit soraarnerussutisiassaminnik ileqqaarinninneq ajornerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup allanngortinniarpaa. Soraarnerussutisiaqarnissamut ileqqaartussaatitaalernissatsinnut siunnersuut partiinit tamanit isumaqataaffigineqarpoq. Siunnersuut aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisuminngaanneersoq kikkunnut tamanut iluaqutaasangatinneqarpoq. Tassa una inuiaqatitsinnut iluaqutaassaaq, uani siunertarivarput inuiaqatigiit ileqqaarisaalissasut tamarmik, imaluunniit killilerparput, massakkut allartut 100.000-imik killeqarpoq. Taamaammat iluaqutaassaaq utoqqalisussanut. Siunnersuummut naatsorsuinermi siusinaarlutik utoqqalinersiutillit, utoqqalinersiutillit, ilinniagaqarnersiutillit allallu ilaatinneqanngillat. Siunnersuut Inatsisartuni siullermeernerani partiit tamakkerlutik isumaqataapput. Siunnersuummut isumaqataavugut una aamma pillugu ila qulakkeerniartariaqaratigu inuk utoqqalinernissaminut nammineerluni imminut pilersorluni ileqqaarnissaa taanna anguniarumallugu. Siumumiit aamma taama isumaqarput. Siunissami aningaasatigut inuiaqatigiinni unammillagatsigu annertoorujussuupput. Ilisimaneqarpoq sulisinnaasut ikiliartammata utoqqalisartut angerlartallu. Taamaattumik atugarissaatitut pitsaatsiaat appariassanngippat inuiaqatigiinni aamma periarfissallu tamarmik aningaasarsiornermut peqataanissaat pingaartiippat. Attaviitsup Per Rosing Petersenip ileqqaartalernissamut killigititap appasippallaarnera ernummatigaa. Siumukkut taamatuttaaq isumaqarput. Isumaqarpunga soqutiginartorujussuusoq misissuissallugu aappassaaneerneqarsinnagu inatsisissaq. Tamarmik peqataanissaat anguniarlugu. Tamarmik tunngaviatigut partiit attaviitsullu isumaqarput taamaattumik tamaavimmik misisseqqissaarnissaa pingaarsuuvoq. Ileqqaartussaatitaalernissatsinnut siunnersuutip aappassaaneerneqannginnerani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqaqqaassaaq. Uani eqqartorneqartussat immaqa ilagipajaarnerugaat, aningaasaqarnikkut killissaat sumiippa, qanoq killilerneqassava. Kisianni eqqartueqataarusuppunga aamma naapikkusoqaakka. Siunnersuut akuerineqassappat inatsit januaarip aallaqqaataani 2018-imi atuutilissaaq. Taavalu aalisarnermut saassaagut. Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniartut amerlavallaarnerat peqqutigalugu pisassaarunneq ippassaq sammivarput. Umiatsiaararsorlutik aalisartut saarullinniarnissamut periarfissaqaraluarput. Qaleralittassaarukksallarnerminnilli saarullinniarumanngillat. Saarulliit akii akiligassanut angummassutissaanngimmata. Aana aalisagaq qaleralik, Qeqertarsuup Tunuani aalisartut aalisarluagaat, maannakkulli pisassaarukkamik aalisarsinnaajunnaagaat. Aanali aalisagaq saarullik ukioq manna kitaa tamakkerlugu peqarluartoq saarullinnik, Qeqertarsuup Tunuani aalisartut aalisarumanngisaat akikippallaaqimmanngooq. Saarullinniarnerat saarullinniarsinnaagaluarpoq kisianni imatorsuaq. Soorlu akilersukkatsinnut naapertuutinnginnami saarulliit akia. Saarullinnik tunisilaaminarutta naasut takussutissaqanngilaq, ullormullu immaqa nerissarsiutissagut amigassapput. Ullumikkut taamaappoq saarulliit akia. KNAPK-llu siulittaasuata naqissuserpaa Qeqertarsuup Tunuani aalisagaq qaleralik kisiat uukkatarineqarsinnaanngitsoq. Ja, aalisakkallu aamma sammineqarnerusariaqarput. Naammanngilaq, aamma naammanngilaq oqaannassalluni, akikippallaaqaat. Aalisagaq imaattoq qaleralik kiilumut akikinnerpaaffimmigut 16 kroner 50-eqarpoq aalisartumut. Saarullilli imaattoq akikinnerpaaffimmigut kiilumut 7 kroner 50-eqarpoq aalisartumut. Aalisagaarlu saarullik kisiartaralugu sinerissap ilaani aalisartorpassuarnit isumalluutigineqartarpoq. Naallu Qeqertarsuup Tunuani saarullinnut tunitsivissaqaraluartoq aalisartunit akikigineqarpoq. Saarullinnaat isumalluutiginiarsinnaanngilagut akiligassat unissanatik ingerlammata aamma saarullinnaat ilaqutariippassuit tunisassiorfinniit sulisut eqqarsaatigalugit inuussutigineqarsinnaanngillat. Naggasiutissarput tikipparput. Nuup eqqaani kangerluit ilaanni nuna annertuumik ippassaq ikuallalerpoq. Kangerluup Ameraliup qinnguata tungaani qajartoriorsuarmi tassa Kilaasaarfiup Kapisillillu akornanniittumi nunatai ippassaq ikuallalersimasoq nalunaarutigineqarmat Nuummi qatserisartut ikuallaffiusumukartariaqarsimapput. Tamatumali nalaani nunap ikuallannera inunnut illuaqqanullu navianartorsiortitsinngitsoq qatserisartunit nalilerneqarpoq. Ikuallannerli annertusiartuinnartutut nalilerneqarmat qatserisartut ualimut aamma takusaapput. Ikuallanneq ikumaartitsivimmit aallartissimasinnaanissaa Nuummi qatserisartunit ilimagineqarpoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.